Bastım bazı hapis bastı yapma. Basta. Hürmetli mınav studentler. Bugün gecekteki mınav mektep erkesin öncümüz sınavının klasının aşı sabahını ötkülü oturum. Bugün özlerine belgeli mınav менің Түркістанға арналған шығармам жаңа облыс болып Түркістан облысы болды, Түркістан қаласы болып жатыр. Соған арнап шығарған күйім хорға, оркестрге жеке дауысқа арналған. Ал енді осы сендерге осы партиялардың барлығын әр домбырашыларға да, сырнайшыларға да, климаштарға да, қобызшыларға да партиялардың бәрін таратырдық. Әзір олдар алдарында отсын, ал оның алдында сендермен біз тепеңгі мынау Құрманғазының түрмеден қашқан менің 90 күйлерімді өткен болатынбыз. Оны енді біз шағын ғана немен бір есімізге түсіріп алайық 5-10 минут. Сонан кейін арғы сабағын бастаймын. Мына тепеңгөкті бірге қосылып тартайық. Түрмеден қашқан. Мүмкіндігі жоқ, бәрін де қосылыңдар. Енді мынау бір өткен сабақты біз қайталап алдық. Енді мына бүгінгі жаңа сабағымызға кірісеміз. Барлықтарының алдарында мынау партиялар таратылған. Әр асфальттың өзінің жеке-жеке мынау көріп осындар, мынау примаштарға прима, сырнайшыларға сырнай, міне, бәріне осы партиялар таратылды. Ал енді менің алдымда болса да партитура тұр. Партитураны білесіңдер, өздерің жақсы білесіңдер. Бұл партитура директордың алдында тұрады. Осы партитура бойынша жұмыс істейді. Барлық асаппен
Al endi sizlerin aldarında pultte özlerine özlerin partiyalarını tırat. Al endi biz osu Türkistan şarmanı bastayıkta biz almen Dombrasılar Tomba cümüsteyim ben. Dombrasılar Tomba. Buna tında batın da. Мен бір ойнап берейін, сен өзің қосылып көресіңдер. Міне, осы сүбіліне. Осыны тартамыз. Тартып көріңдер. Тағы да соңғы рет тартам. Ары қарап өтем. Осыны мен тағы да қайталайын. Сөңкеге қосыласыңдар. Мынау алдарыңдан ноталарға жақсылап қарап отырыңдар. Кіріспесі. Бұдан кейін жеке дауыс хор айтылады. Ал енді тағы да тартам. Енді қосылып тартыңдар мен. Сендер қосылып тартыңдар менімен. Сәл дұрыс тау болмаған, болмай жаққан сияқты болатын болса, мен енді бұны тағы да бір тартып, өздеріңе бірге тартам. Тыңдаңдар, қосылыңдар. Кіріспесіз дедік. Ал енді осы кезде сырнай партиясы. Міне, сендер сырнай партиясы мынау. Бір сендердің елін тартып берейін міне. Осы Ал енді осыны бірге өздері сынайшы ғана тартады. Фа ми ре до си ля соль фа ми ре ми фа ми ре ми соль фа ре ми фа ми. Бұл вступление. Ал енді сонай сен аржағын қарап отыра бер, мен примаштарға көрсетемін енді.
Mine prima. Aldarında mine prima, prima sprava. Partiyası. Mine. Öte onay. Fa. Çünkü lerni ıslak odurasınlar. Al endi biz yendi biz arka kadar cümüştük. Domraşlar doğum ben. Domraşlar doğum ben cümüştük. Bulay gelmedi. O zaman kaşeyin domrasını doğru bulay gelmedi koy. Dura koşurdu. İkinci sivri basladı. İkinci sibirde no, krispe bitti, suplene bitti, al jege ençi korlar uzu mına kosladı. Mına baygasan der mene. Mına jege dağıstar bulay ayıp durat. Alende olsun, o sırada domraları ne istep duramız? Lay da da, lay da da da, day da da da, lay da da, lay da da da, bas da da da. Öte olmay, notağa jaslap karap tursundar. Mene. Lay da da, lay da da da. La da da dam, la dum dam, la da da dam, la da da dam. Arkadaş Jüzin, kor diyor. Bugün gece senden ne ister? Lay da dam, la da da dam, la da da dam. Gördün mü tek kanı sende, sümülde kanı oturasınlar. Osu gözde, osu gözde, mına, sırlay topu, mına, yani, mına ençimin bir gece yürüp oturadı gene, bayğa basın. Mene, al opongay, opongay. Ya bey. Opongay. Tak, bu senderge kıyınçlık geldirmeydi. Ar jağında, buna 4-cü sibirge gelemiz endi. 4-cü sibirge. Korlar bitip durat. Thank you.
Kordun partiyası bul. Al endi Sınayda turuq osunu. Sınayık partiyası senderge jeñil berilgen kordun birinci dabısı jürgüzüp oturasıñdar. Al dombıraşlar ne dep oturmız? Karañdaş, mına 4-nji birga karañdar. Kaydalap tartam. La da la da da dam la da dam la da da dam la da dam la da dam la da dam la da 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 dam. Mene. Öte oñay, öte oñay. Sender әттен егер мынау классымызда отырсақ, аудиторияда бәріміз бірге отырғанда бұл шығарма түгел ойнап тартқан болар едік. Әр жерің, әр жер, әр жақта отқандықтан айналайындар. Мынау қиыншылық сендерге де туып отыр, маған да туып отыр. Бірақтан осы жағдайдан біз шығуым үшін сендер мынау алдарында тұрған партиялармен көбірек жұмыс істеп, мынау өзі тәртіп бойынша сабақ, келесі сабақта өзі партияда әзгім өз партиясын орындап тапсырады. Осы алдымызда сабақта осы Түркістанның барлығын жеке-жеке сынайшылардан да бөлек, мынау домбырашылармен де бөлек, мынау Примаштармен де бөлек, қобышлармен де бөлек. Жеке-жеке мен партияны қабылдайым. Оған сендер дайын болуын керек. Ал енді домбырашылар тобы. Тағы да ең басынан тартайыншы, бірге тартайық. Жай тартам мен. Балдар, мен тағы да қайталап тартам. Тағы да қайталап. Балдар. Мынау оркестр классында тағы да ескертіп қойғым келеді. Мынау аспаптардың құлағы
Bravo, өтө дурс болу керек. Оркестр сабагы дейсиңдер өздөрүңдү 10 мүнөт бурун сабакта осунун баары дайын болуп туруп, сол домбыра мына кулагын келтирүүгө 1-2 мүнөт, жартак мүнөт убакыт беребиз. Ля деген дыбыс берилет сендерге. Ля деген дыбыс. Кобушлар, прималарга. Ал энди домбырашыларга да энди сол деп жеке бөлүп беребиз. Жан сол берген кезде сендер кулактарыңды бәрін жай гана бийдеп жай гана булай турап тыңдаганларың керек. Ал энди оператор. Операторым кетип калды ухасымда. Онда ол келгенше сендерге мен дайындап койгон нем бар? Мынау осы менің Түркістан әнімді көптеген мектептер өздерінің несіне кірістіріп бағдарламасына. Мынау кеше конкурстарда өзі мектеп арасында жарыстар болып тұрады ғой. Сол конкурстарда 4-5 мектеп осы менің Түркістан әнімді орындапты. Соның мен әзір сендерге мүмкіншілік болса, оператор берсе, соны тыңдаттырайын. Жаңа берсінші. Жаңа. Ғабит. Сен жаңа жіберші жаңа Түркістанды. Анау мектепті. Көріп отырмыз, жіберілді ағай. Күшті айтты ғой аға, зор айтты. Так, енді балдар енді бәрін тыңдадыңдар ғой, болса да мынау айтып отырмын ғой, осы Түркістаннан кеше маған біраз жіберді. 10 шақты мектеп осы әнді орындап шығыпты. Ал енді одан бұрын сендер бұрын қатысқансыңдар театрда менің шығармашылығым кеше өткен күнде сол күні осы Сүгір атындағы оркестр осы шығарманы осы Бауыржан Момышұлы мектебінің 60 оқушысымен орындаған болатын. Ол YouTube-та да тұр, мынау Facebook-та да тұр, оны тыңдауларыңа болады. Ал тағы да кеше ғана осы Сүгір атындағы оркестрдегі өтініш жасап мен осының мінсоқызын жаздырдым. Егер сендер әрине әлі келешекте жұмыс істейсіңдер, мектеппен қормен де жұмыс істейсіңдер, сендер оркестрді де қорды да басқа пәндерді бірге алып жүресіңдер, сендердің мамандықтарың сондай музыкалық білім деген мамандық. Сол себепті сендерге мынау осы мінсоқызын барлық осы мендегі шығармалардың барлығының мінсоқызында плюсоқызында беруге мен дайынмын. Тек қана сендер осыны пайдалана білсеңдер болды қарақтарым. Ал енді келесі сабақта осы бүгінгі өткен
sabah neticesini kortamız. Jege jege partiyanın tapsıratın bolasındar. Osuğun dayındalındar. Sünüktüm mü balılar, sıraqların var mı? Sıraq yok. Rahmet ağay sizge. Jaqsı öttük. Ay bu baskalarında dağıstarın kesimi jatın. Baskalar kim var dağıda? Bir iki gün gördün mü? Jaqsı olay, jaqsı. Aa, boptu, boptu dayındalayın. Davay. Kere sabahta kesinlikle. Jaqsı. Sağ olun, ağay. Jaqsı. Gracias.